Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni anhte 2025 shaning a anhte chyeju dum akyu hpyi hpawng ni, chyeju shakawn hpawng ni hpe anhte galaw lu na hkawhkang ahkying ten ni, anhte Karai Kasang anhte hpe jaw ya majaw, chyeju dum ai hku re. Dai ni kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hta mung anhte jawm n-gun la lu na re majaw, nu wa hpung masha ni hte ndai online ntsa hku na hkrum lu ai majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Dai ni anhte jawm n-gun la lu na ga baw gaw, ya chyawm gaw chyeju hkam la lu manit dai, ngu ai ga baw hte jawm n-gun la ga, ngu na tsun yu hku re. Chyum laika, 1 Petru daw kaba 2, kaji 10 hpe hti na re. Nanhte mung shawng e amyu rai nga myit dai n rai. Ya chyawm gaw, Karai Kasang a amyu rai wa manit dai. Shawng e chyeju hkam la manit dai n rai. Ya chyawm gaw, chyeju hkam la lu manit dai. Shakawn Kungdawn 100, daw kaba 2, na 4 hpe hti na re. Yehowa hpe kabu gara ai hte daw jau nga mu, shi a man de mahkawn mangoi let shang mu. Yehowa gaw Karai Kasang rai nga ai chye mu, shi anhte hpe hpan da mi ai rai nna, anhte shi a masha ni rai nga ga ai. Shi a amyu hte shi a udat na sagu hpung anhte rai nga ga ai. Shi a chyinghka de chyeju dum let shang mu, shi a wang hta e shakawn kungdawn let shang mu, shi a chyeju dum nna shi a mying nsang hpe sha-a mu. Ndai chyum ga ni kaw anhte jawm n-gun la ga, ngu na saw lajim yu hku re. Dai ni anhte shinggyim masha ni a asak hkrung lam hpe anhte yu ai shaloi, kaman kaw na anhte asak hkrung ai masha tai wa lu ai. Dai hte maren, anhte hpa n chye kaw na lani hte lani chye chyang gumhpan wa ni rai nga ai. Tsun mayu gaw, dai ni anhte shinggyim masha asak hkrung lam hpe atsawm sha myit yu ai shaloi, anhte gaw chyeju n nga ai kaw na, chyeju hkam la lu ai asak hkrung lam de, ni hte lani hkawm sa nga ai, ngu hpe mu mada lu ai hku re. Dai majaw, mi anhte na lu sai, Chyum laika, 1 Petru daw kaba 2 kaji 10 a ndai jahtum daw de, shawng e chyeju hkam la manit dai n rai, ya chyawm gaw chyeju hkam la lu manit dai, ngu ai hpe, anhte dai ni jawm myit yu na, n-gun tsam la ga, ngu na tsun mayu ai. Dai ni anhte shinggyim masha langai a manu dan ai lam hta ahkyak dake langai gaw, anhte gaw i machye machyang, myit sawn sumru lu ai atsam marai nga lam re ai. Dai ni anhte Karai Kasang a chyeju hpe anhte myit dum ai ngu gaw, anhte Karai Kasang hpe chye chyang ai atsam marai nga ai majaw rai nga ai. Dai ni anhte shinggyim masha hpe Karai Kasang jaw da ai laklai ai atsam marai law law kaw na, ndai machye machyang gaw anhte na matu ahkyak dake langai mung rai nga ai. Dai ni anhte myi tsun ai hte maren, anhte shangai wa shaloi hpa mung n chye ni rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe lani hte lani machye machyang hpaji ni hpe anhte hpe jaw da ai. Ndai hpaji machye machyang ni hta tsaw dake ai hpaji gaw Karai Kasang hpe chye chyang lu ai hpaji re ai, ngu na mu lu hku re. Dai majaw, dai ni anhte shinggyim masha ni ndai mungkan kaw grai law nga rai timung, Karai Kasang a chyeju hpe n dum ai ni mung law law rai na re. Hpa majaw ta nga yang, Karai Kasang hpe n chye ai ni a majaw rai nga ai. Karai Kasang hpe n chye ai ni, Karai Kasang hpe chyeju dum na lam n nga ai. Rai timung, dai ni anhte kamsham ai ni, Karai Kasang hpe chye chyang ai ni rai nga ai. Mi anhte na lu sai, Chyum laika, Shakawn Kungdawn 100 hta, Shakawn Kungdawn sara wa hpa baw tsun a ta nga yang, Yehowa gaw Karai Kasang rai nga ai chye mu, shi anhte hpe hpan da mi ai rai nna, nga na i, ndai daw kaji 3 hta tsun da. Tsun mayu gaw, dai ni anhte Karai Kasang hpan da hkrum ai ni rai nga ai, ngu hpe anhte chye ai ni rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe hpan da ai, ngu ai shaloi, shi a hkrang bum sumla hte maren anhte hpe hpan da ai re majaw, anhte gaw i, shi kaw nga atsam marai ni anhte kaw nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe manu shadan ai, anhte hpe rawt jat galu kaba lu na matu, anhte hpe atsam marai hpring hpring sup sup jaw da ai, Karai Kasang rai nga ai. Dai hte maren, anhte gaw Karai Kasang hpan da hkrum ai ni re ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe galoi mung myit dum nna, asak hkrung let galu kaba wa ra ni rai nga ai, ngu hpe anhte chye chyang lu lam rai nga ai. Dai hte maren, Karai Kasang gaw anhte hpe hpan tawn da ai, ngu shaloi, shi a hkrang bum sumla hte maren hpan da shaloi, anhte shinggyim masha ni yawng hpe maren mara ahkaw ahkang atsam marai ni jaw da ai. Tsun yu ga, dai ni anhte Karai Kasang a amyu masha tai lu ai, kaga amyu masha ni hte maren mara re ahkaw ahkang atsam marai ni Karai Kasang anhte hpe jaw da ai, ngu hpe mung anhte dai ni chye lu lam rai nga ai. Ngut ai hpang, dai ni anhte Karai Kasang a chyeju hkam la lu ai masha ni tai wa ai, ngu hpe mung anhte lasai prat ni hpe anhte nhtang yu shaloi mung, anhte myit dum lu hku re, anhte kaji kawa ni prat, anhte a lai wa sai prat ni hta, lai wa sai hkyingten ni hta, Karai Kasang gaw anhte hpe shi a amyu masha shatai la ai. Shakawn Kungdawn sara wa tsun ai hte maren, anhte shi a masha ni rai nga ga ai, shi a amyu hte shi a udat na sagu hpung anhte rai nga ga ai. Lai wa sai ten hta, anhte amyu masha ni Karai Kasang hpe n chye ai ni rai nga ai. Karai Kasang hte tsan gang ai, Karai Kasang lanu lahku la hkrum ai amyu re ngu hpe anhte n chye na lu ai. Rai timung, dai ni Karai Kasang anhte kaji kawa ni a prat sak hta shanhte hpe Karai Kasang mungga, shanhte hpe Karai Kasang hkam la shangun ai. Dai ni anhte Karai Kasang a amyu masha tai wa, Karai Kasang a chyum mungga hpe lu la nna, ndai chyum mungga hta anhte galu kaba wa lu ai amyu masha ni tai wa ai. Tsun mayu gaw, lai wa sai ten hta, masha ni kadai mung anhte hpe masha n sawn ai kata kaw na, Karai Kasang gaw shi a amyu masha, shi lanu lahku la ang ai amyu masha hku na anhte hpe shaga la lam hpe anhte mi anhte na lu sai. Chyum laika 1 Petru kaji 2 hte 9 hte 10 kaw anhte mu lu hku re. Dai ni anhte Karai Kasang lanu lahku la hkrum ai amyu masha, Karai Kasang a chyeju hpe hkam la ai amyu masha rai nga ai, ngu hpe mung, dai ni anhte matut na myit dum let n-gun la na lam rai nga ai. Tsun mayu gaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe chye ai ngu shaloi, Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra matsan dum ai, anhte hpe galu kaba shangun ai Karai Kasang rai nga ai. Ning re Karai Kasang hpe anhte lu la ai ni rai nga re ai majaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta Karai Kasang a chyeju hpe myit dum nna, matut na rawt jat galu kaba na matu anhte jawm shakut ra ai, ngu hpe ma mu lu ai. Dai hta dai ni anhte Karai Kasang a chyeju hkam la ai masha ni tai wa ai, ngu gaw, magam mi yu ga nga yang gaw, shi anhte hpe jai lang mayu ai, dai ni anhte hpe shi a magam amu hpe grau nna dan hkung shangun na matu anhte hpe shi lata la nga ai, ngu hpe ma anhte mu lu ai. Mi anhte hti lai wa sai Chyum laika 1 Petru 2 kaji 9 gaw hpa baw tsun a ta nga yang, nanhte chyawm gaw, nsin kata de nna shi a mauhpa nhtoi de nanhte hpe shaga bang ai wa dan hkung ai magam hpe shabrawng dat ya mi ga, lata la ai amyu hkawhkam hkinjawng ni chyoi pra ai amyu baw hte Karai Kasang lahku la ang ai masha ni rai nga myit dai, nga. Dai ni anhte ningsin kata kaw na anhte ninghtoi de, Karai Kasang a amyu masha, Karai Kasang a chyoi pra ai masha ni, hkawhkam hkinjawng ni tai wa ai, ngu gaw, Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe jai lang mayu ai, shi a ninghtoi hpe jahtoi mayu ai, asak hkrung lam de anhte hpe hkawm sa shangun ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe chyeju dum na lam law law nga hta, Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe manu shadan na, shi jai lang ai, asung jashawn hkam na matu anhte hpe lata la re ai majaw, ndai nhtoi hta anhte hkawm sa lu na matu, Karai Kasang anhte hpe ra sharawng nga, ndai hpe anhte myit dum let, dai ni anhte yak hkak ai lam law law nga ai lapran hta rai timung, Karai Kasang hpe chyeju hpe dum wa shaloi, dai ni Karai Kasang jai lang hkrum ai, shi a magam amu hta anhte shang lawm gun hpai lu ni rai na re. Shakawn Kungdawn 100 hta, kaji 2 hta, Yehowa hpe kabu gara ai hte daw jau nga mu, nga. Dai ni anhte Karai Kasang a chyeju hpe myit dum ai shaloi, Karai Kasang hpe anhte grau nna kabu gara hte daw jau lu ni anhte tai na re. Dai ni anhte asak hkrung lam hta, mayak mahkak ni, dingbai dingna ni, anhte law law nga na re. Rai timung, ndai dingbai dingna mayak mahkak ni gaw dai ni anhte hpe grau ai, mai kaja maga de anhte hpe Karai Kasang hkawm sa shangun nga ai lam rai nga ai, ngu hpe ma anhte myit dum let n-gun la ga, ngu nna tsun mayu ai. Dai majaw, Shakawn Kungdawn sara wa, Shakawn Kungdawn 116 kaji 12 hta, Yehowa ngai hpe jaw ai chyeju nlang hte hpe ngai kaning di dang wa lu na rai nga a ta? Ngu ai chyum ga hpe mung anhte myit dum let, dai ni Karai Kasang a chyeju hpe myit dum let, anhte Karai Kasang a mauhpa chyeju ni hpe gara hku wa lu na rai ta, ngu hpe mung anhte myit dum na n-gun la na ram rai nga ai. Dai ni Karai Kasang anhte langai hkrai hpe, anhte nawku hpung ni hpe, anhte nta dinghku ni hpe, anhte amyu sha ni hpe, Karai Kasang lai wa sai hkying ten law law hta anhte hpe shi a chyeju ni hpe madun ai Karai Kasang rai nga ai. Dai ni anhte kaning re ai hkying ten hta rai timung, Karai Kasang a chyeju anhte ntsa hta nga nga hpe anhte myit dum let, dai ni Karai Kasang anhte ntsa tawn da ai shi a chyeju ni hpe anhte myit dum let, matut na shi a magam bungli hta, shi a mai kaja lam hta anhte kabu gara hte, daw jau hte, matut na Karai Kasang a chyeju shakawn ai amyu masha ni, nawku hpung ni, dinghku nta masha ni tai sa wa ga, ngu na yawng hpe n-gun jaw mi hku re.